Хила дехьарой, хила дехьарой, хьалдуьйлаш. Хила дехьарой. Машалла. Зонтикаш хьаэцалаш, догӀа догӀуш. Машалла. Дела. Гол меттигаш йолуш ю. ЧӀин хала ду тхо. Маьждиг чохь ламаз дина. ХӀитталаьцча. Башенкала ю. Я говорю, что я чеченец всей душой. Я родился в Чечне родной. Чохь буьйса яьккхина. Хаза меттиг, машалла. ХӀинца сельный источник йолуш йолуш. йолчу военный часть ю. Пичико йолчу. Иштта цо вала. Тахана 20 май. 20 дуй тахана? Тахана 20 май ду. Тхо Хилде даха девлла ду. Яра хьалйогӀуш йолу гӀаш некъ бу, кхуза хьалбогӀуш яра чӀогӀа боьхна бу, нах лелаш ца, буха ма буха некъ. Юкъ-юкъе тхан тӀулгаш долу меттигехь мел биссина буха ца буха. Эшнаш йолчуьнга, хӀун юкъехь, сан белбаьлла. Жимма тӀекхийсаш догӀа а ду. Юкъе хьалакхаччалц хьаладоьлхуш ду тхо, эцу лакхахь лоьцу юкъе бу оцу меттиг ю, яра кхечу ду, къоло къураш бухара хьалаволуш, кхечу ду. Хьалдаха дагахь ду тхо, Дала мукъ лахь, дагадогӀу. ДогӀа тӀе ду делла. Еду и катаюсь. Да, машаллах. ХӀинца го, патар, ла, хӀинца дика хьал ца даьлла. الناس من الجنة والناس. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Так, вай второй минеральный источник тӀехь ду. Кхин метр 500 хьаладевлла вай. ДӀа тӀедоьлху вай. Кхуза цхьа кхаъ ю, лаха вай хьаьжжина, минеральный источник йолчу лакхахь. Тап. Хан 20 сахьташ. лакха хьалавеъча, кхуза хьалайолчу яра минеральный источник ю. Лахариг йолчуьнга кхин лаха ю цигахь кхин. Тоже, да, окху хийца ю кхуза, окху, ну, окху берца ю. Иштта ду оха. Хьалха иштта оха юха хьан держаре хи дац. Хьан иццал чу уш меттиг яра. Иццал чу уси срезать яра меттиг яц, юха держа меттиг яц. Буьйсан дийна лай юкъе. Ӏаж дучу дона. Душица. Эй, гӀоле, лаьмнаш. Цхьа 100 метр долу ду вал. А вот он. Видишь, ну? Ай, и сосна дитти оккхуза дона. Берег мичахьа хилла жа? ХӀинца оцу юххе хи дӀайолийна. Смыть. Смыло, да? Да. И меттиг йолу. Смыть. Езараса мир кӀалдеш. Ну, вожла. Кхуза. Ено, ясунчик. А, ну, аш хьалдоьлхуш ду-кх вай. Адам. А гуш ву-кх, айкъа вело. Адам, нормально ду. Адам, бойся, держи, я жу. хӀума ца хилча, и шен нис хьо чу ма хьаьжжина, горг го бац цунна гонаха нислуш болу. И вообще чётко е цунна и хӀума. И функция тӀе. Дукха бинокль хийца дац, но если бинокль хийца. Со гӀовка ван да, со вот дикинца. Здесь чуьлуш, кабура яла дика. Кхузахь дика ю, здесь это дика.